اللهم صل على سيدنا محمد به. Kemudian deungon tabeuet ilmiah tasawuf, deungon tabeuet ilmiah nyan tateupeue akibat puasa nyang geupeurintah lé Allah dan kiban manfaat jih bila tapatéh, dan puasa nyang ka neularang lé Allah bila tatinggal, puasa ganjaran rugoe geutanyoe singoh di uroe Yaumil Qiyamah. Karena geutanyoe manusia nyoe ureuëng nyang sangkot paut deungon huköm Allah. Jadi Allah Taala geupeugét makhluk neuh na nyang meuakai, na nyang hana meuakai. Ia ladôm beurakal mantong-mantong, hana punya hawa nafsu, yaitu malaikat. Malaikat hana makan, hana minum, hana teungeut, hana hék-hék peue nyang ka geutugaskan lé Allah. Ya. Jadi nyang keudua geupeugét makhluk Allah Taala hana meuhawa nafsu. Hana beurakal, mandum beuhawa nafsu, yaitu binatang. Nyang keulhée beurakal dan beuhawa nafsu, yaitu jin dan manusia. Beurakal dan beuhawa nafsu. Jadi manusia nyoe neupeugét lé Allah na takluk huköm Allah. Jeuet lé tanyoe wajéb tabeuet mangat tapeubuet limong boh rukun Islam nyang menyangkut deungon payah peubuet dan nam boh rukun iman. Iman kepada Allah, jadi rukun iman na nam boh. Yang pertama, beriman kepada Allah. Ya. Yang kedua, wajib taberiman keu Rasul Allah. Yang keulhée, wajib taberiman keu kitab Allah, yakni Al-Quran. Allah Taala menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la. Inilah kitab, yakni Al-Quran, la raiba fih, hana jeuneh ragu meubacut pih. Ya, jadi Al-Quran nyoe kalam Allah, peraturan Allah, hudan lil muttaqin. Quran nyoe menjadi petunjuk bagi geutanyoe ureuëng beriman, pedoman. Nyang geupeutrön lé Allah Quran nyoe dari Lauhil Mahfuz keunoe u langét dunia Baitul Izzah, dari Baitul Izzah geupeutrön keu Rasulullah lam jangka 23 thon. Ya. Jadi phon neupeutrön surat Iqra nyang paling terakhir uroe wafeuet Rasulullah, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Nyang ayat nyang paling terakhir uroe wafeuet Rasulullah. Dalam ayat Allah, han soe tuoh makna meuhana neutunyok lé Rasulullah. Karena sidroe hamba nyang leungkap neubi ileumèe lé Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunurot carông manusia nyoe, seubandeng sineuk anoe di panté. Carông, ya Rasulullah, seubandeng le anoe di panté. Jadi, jeuet sifeuet Rasulullah, sadaq, beunar Rasul, mustahil Rasul nyan ureuëng sulet, amanah Rasul, mustahil Nabi na beurkhianat, tabligh, menyampaikan Rasul peue nyang ka geupeurintah lé Allah, mustahil Nabi na geusom agama. Kemudian, fatanah Rasul, pintar Rasul, carông, dumna carông, dum seubandeng le anoe di panté. Karena haba Rasul, haba Nabi, meunyoe bangai teuh tadeungoe muphom, meunyoe carông payah seumike. Haba Nabi singkat, padat. Sehingga rukun iman nyang keupeuet wajéb tapeucaya keu malaikat Allah. Malaikat Allah bermacam-macam tugas. Di antara malaikat phon neupeugét lé Allah, malaikat Israfil. Dumna rayeuk Israfil, ubena ie laôt donya, meunyoe tapeubuet, meunyoe tapeuduek ateueh ulée droeneuh, meusi titek harôt ubah bu, nyan pih raya gobnyan. Peue tugas geujok malaikat, keu malaikat Israfil, yub sangkaikala. Watée geuyub sangkaikala, langét-langét, bumoe-bumoe, buleuen, bintang, anco lagée boh pukat lam blender. Nah. Kemudian malaikat nyang keudua geupeugét lé Allah, malaikat Mikail. Tugas geujok lé Allah keu malaikat Mikail, bri ujeuen atau buah-buahan, boh kayée dan sebagainya. Malaikat Jibril, segala peraturan Allah geupeutreun keu 124 ribée nabi meulalui Jibril. Meunyoe peuraturan nyan geuyue amal keudroe mantong geuboh nan nabi, meunyoe peurintah nyan geuamal keudroe seureuta peutrok keu umat geukheun rasul. Rasul nyang wajéb nyang geupeutreun lé Allah sibagai rasul 313 atau 314. Nyang wajéb takeunal 25. Keumudian malaikat lheueh 500 thon geupeugét Israfil, geupeugét Mikail, 500 thon lheueh Mikail geupeugét Jibril, 500 thon lheueh Jibril baru geupeugét Israil. Keumudian, wajéb tapatéh lom na uroe kiamat, soe peugah droeneuh Allah, pat neupeugah lam kitab droeneuh Allah, yakni lam Al-Qur'an. Keumudian, wajéb tapeucaya lom keupada qada dan qadar. Qada dan qadar nyoe atra neuatô lé Allah. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom geupeugét sigala-galanya ka lheueh neuatô lé Allah. Gohlom geupeugét langét, gohlom geupeugét bumoe, gohlom geupeugét sigala-galanya, geutanyoe ka lheueh neuatô lé Allah. Ya, trok bak taduek malam nyoe nyang keujadian dalam ileumèe Allah gohlom neupeugét sigala-sigalanya. Ya. Nyang kheun qada dan qadar. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشأن.